Хяагта хотын түүхэ, Агуу ехэ сайн замай үедэ Хяагта хотын байгуулгада нүлөө оруулһан наймаашад тухай тэмдэглэлнүүд, хизаар ороноо шэнжэлэлгын музейн зүйлнүүд болон Хитад гүрэнтэй харилсаанай бэшэгүүд тухай шэнэ номууд хэблэгдэбэ. Тиихэдэ Хяагтын 300 жэлэй ойн баярта зорюулагдажа, Үндэһэтэнэй номой санда шэнэ дүрбэн номуудтай танилсалга үнгэрбэ. Юугээрээ һонин бэ гэхэдэ, тэрэ хуу бэшэгүүдынь старорусска хэлэн дээрэ хуу бэшээтэй байгаа. Тиигээд хуу тэрэ бэшэһэн саарһаниинь орой хуу хуушарһан, манай Кяхтын музейн фонддо хуу хадагалагдаатай байдаг. Тиигээд Марина Михайловна Чигдурова гэжэ манай фондын тэрэ ноён орой нюдэшье муутай һаачкигаа үмдөөд лэ, бүхэли һүни үдэр һуужа, хэдэн һара отпуск юумэндэшье гарангүйгөөр хуу тэрэниие оршуулаа. Тус номуудые нэрлэбэл, нэгэдэхинь «Кяхтинский листок». Энэ ном соо 1862 оной Үбэр Байгалай түрүүшын сонинһоо тэмдэглэлнүүдые хоморой номуудай жасын мэргэжэлтэд абажа бэшээ. Хоёрдохинь «Кяхта торговая» гэһэн ном. 18-дахи зуун жэлһээ 20-дохи зуун жэл болотор Хяагта хотын наймаашадай байдал энэ ном соо зураглагданхай. Тиихэдэ үшөө «Кяхтинский краеведческий музей имени академика Обручева». Энэ ном соо хизаар ороноо шэнжэлэлгын музей тухай һонин тэмдэглэлнүүд. Би хоёр ном харуулхаб, «Коллекции» гэжэ, музей тухай. Хяагта хотын түүхэ, Агуу ехэ сайн замай үедэ Хяагта хотын байгуулгада нүлөө оруулһан наймаашад тухай тэмдэглэлнүүд, хизаар ороноо шэнжэлэлгын музейн зүйлнүүд болон Хитад гүрэнтэй харилсаанай бэшэгүүд тухай шэнэ номууд хэблэгдэбэ. Тиихэдэ Хяагтын 300 жэлэй ойн баярта зорюулагдажа, Үндэһэтэнэй номой санда шэнэ дүрбэн номуудтай танилсалга үнгэрбэ. Юугээрээ һонин бэ гэхэдэ, тэрэ 2027 ондо Хяагта хото 300 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэхэ. Тиимэһээ хилэ дээрэ нэмэжэһэн баян хотын ойн баярта зорюулагдажа, Кяхтын музейн фонддо хуу хадагалагдаатай байдаг. Тиигээд Марина Михайловна Чигдурова гэжэ манай фондын тэрэ ноён орой нюдэшье муутай һаачкигаа үмдөөд лэ, бүхэли һүни үдэр һуужа, хэдэн һара отпуск юумэндэшье гарангүйгөөр хуу тэрэниие оршуулаа. Тус номуудые нэрлэбэл, нэгэдэхинь «Кяхтинский листок». Энэ ном соо 1862 оной Үбэр Байгалай түрүүшын сонинһоо тэмдэглэлнүүдые хоморой номуудай жасын мэргэжэлтэд абажа бэшээ. Хоёрдохинь «Кяхта торговая» гэһэн ном. 18-дахи зуун жэлһээ 20-дохи зуун жэл болотор Хяагта хотын наймаашадай байдал энэ ном соо зураглагданхай. Тиихэдэ үшөө «Кяхтинский краеведческий музей имени академика Обручева». Энэ ном соо хизаар ороноо шэнжэлэлгын музей тухай һонин тэмдэглэлнүүд. Би хоёр ном харуулхаб, «Коллекции» гэжэ, музей тухай ном, бүхы Кяхтын музейн 120 мянган коллекциин, ну, гоё юумэнүүд, хомор юумэнүүд. Дүрбэдэхи ном «Разные письма и сведения из Китая от агентов торгующего на Кяхте купечества». Бэшэгүүд соо наймаан, эд бараанай сэнгүүд тухай мэдээнүүд, Хитадта улас түрын үйлэ хэрэгүүдэй шэнжэлэл дурадхагдана. 2027 ондо Хяагта хото 300 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэхэ. Тиимэһээ хилэ дээрэ нэмэжэһэн баян хотын ойн баярта зорюулагдажа, шухала номуудаар бэлэдхэл эхилбэ гээшэ. Гэрэлма Жигдылмиева, Нима Раднаев, Буряад ТВ.